Урметли диндашларым, милетим. Ибраим пейгамберимиз Аллаха инанып, ос оғлысыны курбан этеджек еді. Некадар бізім буюклерімыз, халқымыз ватынында яшамақ борджылыдыр. Олы қайтармақ үчін озыны курбан еттілер. Бүгінки вазиетіні қабыл етмейіп, халқымызның зорламасынлар деп, халқымыз сербест олсын, халқымыз ватанында сайып олсын деп, озыны курбан етелер. Оларын арасында Решат Аметов, Ахтем Чигос, Эрвин Ибрагимов, Ильми Умеров ве дегерлері. Аллахқа инанайық, милетімізге инанайық, бір-бірімізге инанайық. Иманында асылында бір вақыт айрылмайық. Иншалла гүзел вақытлары келеджектір. Иншалла куванчылы күнлер көледжеміз. Иншалла бера-берлікте курбанлар чаладжамыз. Курбан байрамымыз хайрлы олсын.